IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbaligi ti panakaibunong ti Paoay, babayan ti pinangindaulo ni Mayor Sheila Galano ti counterpart na pundo ti local government unit para iti sweldo dagiti beneficiaryo, babayan iti special program for the employment of students when Spes. Ti panakaibunong ti counterpart share ti LGU ket agserbiya pa nagkumit ti munisipyo amang suporta ti ganwat ti gobyerno nasyonal apan nangipaay iti temporary employment opportunities kadagiti may karing nga estudyante bayat ti school break da. Babayan iti daytoy a programa dagiti makipasayat nga estudyante ket nakagunod iti napateka padas ti trabaho bayat ang nakagunod damet ti pinansyal a tulong tapno makatulong amang suporta kadagiti kasapulan da ti edukasyon. Para iti IFM News Idol Glenn Batuyong tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.